Gonzir mazé bút asé, bút, bút, bút buwai asé. Inglíc leká asé, hodún namás forit faribá né? Thíka sára namás foille namás óibo né ze? Darir mazé honikka hala hézab lagai dile ken óibo? Sual goijjé de, cúndor sual. Honó uggúa maiyotore janaza foráibar somot tokbir uggúa no hoó. Buijjó né ze? Tokbir hoó foré de hoó de? Allahu Akbar hoó foré de no ze? Iín óile foroz. Iín no hoilé janazar namás no. Tahón imam sáb huzur to, imam sáb huzure hoódde ki tokbir zehétu uggúa no hoó tóile foroz no óiyo, íbar namás ki no óiyo, sóhi? Janazar namás zehétu sóhi no óiyo, íbare koborot de félai baade hotá iín ki uiththé, monot uiththé, bout din baade monot uiththé. Ehón íbare to tuliyóre abar janaza forá no zaibo, íba foñsi giyói, tulá no zaibo, maincé hoibó. Ehón janaza sára manúic uggúare koborot gólai diyé dile, íbar hassán ki, íbare keéngorí janazar sóhi gorí, sóhi gorí forai dibo, abar keéngorí tuli dibo, keéngoríle ki óibo, hondilla goillé sóhi óibo, ar hondilla goillé sóhi no óibo, jiníccán zanibolla sai. Muhtaram dustó ahbab ól, córiyotor mosala, uggúa maiyotore zodi honó harone zodi janazar nomás no fora, buijjó né ze? Janazar nomás no fora otóba janazar nomásor mazé forozor mazé ki óiye, búl óiye. Íbare zodi koborot di félaiye, koborot otóba one en zagat fori giyón goi, ze zagar mazé onor bái mara giyé, maa mara giyé, janaza foribólla honó manúic no fo, oneyó, onoreyó duré raikké, ziyólhánat bondi raikké, omuslim asé de zagar mazé, tóile murda uáre koboror bútore gólai diyé. Ehón bái honó boitta ziyólhánattú neillé, báiye saádde ki añár bái uáre ekká niyalaire ki goittám? Ekká janaza foráitam. Córiyote hoódde, tuáñr báiye zodi honó harone janaza no fade óile, huzure ziyán hoiyé, janaza sóhi no óiyo, éilla ódde óileyo, otóba janaza no fade éndilla ódde óileyo, honó ganát gólai diyé, buijjó né? Hala, hala faáñti óile loi zai, ba mariyóre sok bandi gólai di félaiye, dui tin din fore hóbor faiyé. Tóile ehón íbare keén goríba? Hoódde 3 dinor bútore zodi one zodi hóbor fon de óile íbar koboror dhákottu zaiyóre janazagán fori diba. Koboror muúntu loi, kobor hon dhákottu loiban? Muúntu loiban. Tar mane koborore fosín dhákottu loiban. Fosín dhákottu loiyóre íbar ekká gorí ficcá aiyóre tíyai, janaza foribar somot zendilla gorí neçá kobor endilla no né? Endilla ekká gorí ficcá aiyóre tíyaiyóre, e 3 dinor bútore zodi ódde óile, tóile one íbar janazagán fori dit fariban. One eka óilok, faijja thiya zali zok, one tokbir hoóire íbar janazagán fori dit fariban. Cómoi hodin? 3 din. Ehón aidde 3 din ká cómoi diyé, kitab ola cúzuk gorí diyé. Hoódde kissú kissú zagar mazé bicí gorom, yíanor harone murda koboror bútore 3 din fore ki zagói? Fáçi zagói. Ki zagói ze? Fáçi zagói. Tóu murda zetodin no fáçe, etodin foijjonto íbare janaza foranor ki asé? Ezazot asé. Ar zodi fáçi giyé de óile íbare janaza fori dibar ar cúzuk nái. Za óigiyoi, ta óigiyoi, beggúne durot óigiyoi, bad baki íbare janaza sára zodi maincé buzí sinti zodi koborot gólai diyé de óile faijja thiya gunágar óibo. Ar no buzíyore no zante zodi endilla koborot de félai fore hóbor óiye de óile Allah taala maf gorí fare. Buijjó né ze? Kintu cúzuk diyé de 3 din. Bolte 3 din diyé de zobanar mazé meçi gorom accíl de tálla 3 dinor bútore lac fáçi zagói. Yíayo en zagar mazé onora lac diyon, bortoman cómoi 3 dinor bútore zodi lac fáçi zagói de endilla zagar mazé diyé de óile tomade 3 dinor baire zaire one ar íbar janaza fori dit no fariban, koboror bútore rakíyore diya. Ar zodi en zagat diyó, maincóttu zana asé, macállah, e zomin yián thánda, e folana farat tinaro e fara thánda, folana koborstán, koborstán yián thánda, endilla ki maincé buzí no fare? Endilla zodi onottú buzó no táke de óile, hoódde zaga yiánor mazé dui ek din riayet gorí fariba. Farar maincé obiggo manúic, giyani manúic, kobor kure de ítara, ítara zane kobor íba thánda né gorom, elaka yián thánda né gorom, gasór tole foijjé náki fáçar odir mazé foijjé koborstán, ítara buzé. Ítara zodi hoó, íba sombabona 3 dinottún otóba 2, 3, 5 din anit tákit fare. Tóile ítarar hotá onuzai one 5 din ki forit fariban? Janaza forit fariban, niyolon sára, niyolonor ezazot nái. Bortoman cómoi zibá goré íba to nazayez torika. Haré hono maijjé de bóle, yián bóle sek goríbolla fulicor maiddom diyóre koborottú tuler na náki no tuler? La hawla wala quwwata illa billah. Córiyotor mosala, koborottún lac óileyo, lacore tuli abar íbare sekin goron bilkul haram. Bilkul ki ze? Haram. Iín aññí edde onor fel afal háraf onor harone sorkare baiddó óiyore tuler. One hoódde ki añáttu saá foribó. Allah Kuranot hoódde, Rosule hoódde ki, hoódde sóor maf gorí de goi, toré ahératot maf gorí dibo Allah taala. Ite hoódde na saiyum. Sorkare hoódde tui zeéñtte sabi hoór, toré añárattú ki gorá forer, baiddó ói dahá forer. Sorkare yó aññí edde onor fel háraf de tuli dahádde. Tui dawa goródde tuli dahádde. No manódde tuli dahádde. Tóile ei koborostánor mazé lac zibá asé, íba zetodin no fuliyóre no façe, etodin foijjonto zonaza honó haronot zodi íba afoijjá golai diye, íba búl fori golai diye de óile, íba façibar age age uggúa andas goríyore, íbar tojrobakar manúic asé, ítarattú fusár loiyóre, koborostánor dhákottú zai, fisóttu tiyai, koboror muúntu loi, zonaza ezzone foillé faribá, beggúne fori dile faribó, eddur foijjonto ejazot asé. Masala kiliyar né de, Imam sáb huzur? Ar honó masala asé né de? Zoruri dorkari honó, somoi céc, añára munazat gorí dim. Honó input masala tákile hoit fariban. Ar aziya dekílam de, Abis Somad uggúa fua, hon kemfor hon zani. Dua din mazé. Añáre ekká masala Allah kol dile, añí somoi bák gorí di. Hoito one zuhuror age diban, hoito zuhuror fore diban. Asóror fore yó añí study táki, onorar waz sai, kitab mutala gorí asóror fore. Mogoribor fore añí garit táki. Tóile duiyán somoi attú honíkalla hotá hoibolla cúzuk no táke. Ecár fore tuli ere 12ta foijjonto wazot táki. Yían attú honíkalla cúzuk hotá hoibolla no táke. 12tar fore fojor foijjonto gúmot táki. Yían attú honíkalla hotá hoibar cúzuk no táke. Fojoror fore abar añí gúm no zai, alhamdulillah. Fojoror fore gúm zonor obbác nai. Fojoror fore ratiya gúm zaileyó no zaileyó fojoror fore gúm no zai. Oinno somoi gúm zai. Fojoror fore óite loi ekebare asóror ag foijjonto honíkkattú masala fusár goille e somoi rabeta goriban. Ei mogoribor fore uggúa fuaye rabeta goijjé de, gonzir mazé bút asé, bút, bút, bút buwai asé. Ingilic leká asé, hodún namaz forit faribo né? Córiyotor masala, bút zodi táke de óile, íba loiyóre kúla mela gonzi bela namaz forana mokruh, hé taharimi. One muúntu loile mokruh, fisóttu loile mokruh, kiyá fisóttu loile ar zonor kiyóttu forer? Muúntu forer. Onor muúntu loile onor muúntu forer. Etollá uidda ere gonzir mazé zodi jinis ín táke de óile, íba loiyóre namaz forana mokruh, hé taharimi. Etollá onottú endilla gonzir mazé ín táke de óile, foila sátor mazé cesta goribo de buzáibolla. Buzá no za de endilla honó ostor nai, endilla mone no goijjó. Cíya holom loi dhak dile buzi zagói. Sada holom loi dhak dile buzi zagói. Ekká gorí giya ki hoó de keronsi tel diyóre engori dholileyó buzi zagói. Yián buzáibolla cesta goriba, buzáibar cúzuk no, hotát gorí keén goriba? Ottú areggúa hoor findi, kurta gat di, cárt gat diyóre íbar bútore golai namaz foriba, tohón namaz ói zaibo. Buzá aiccé né de? Endilla januar ola jinis no kiniba, fuzzí endilla no kiniba, alhamdulillah. Añárar fuzzí endilla aij foijjonto uggúa bacca óiye de, bacca ówa dóro na 2 bosóror hañsá-hañsí óiye. Ki hoó de, 21 mac, 22 mac foijjonto soler. Ehóno foijjonto baccare bút ola jinis kélaibolla no di, alhamdulillah. Bút ola jinis gaar mazé, hooror mazé asé de endilla kiniyóre góror mazé no aní, alhamdulillah. Kiyá? Iínottú basi tákon beci dorkar. Onor fuaye bút loi kélaibo. Yar fuainde keén goré de, gorib maincé to kini no faré. Dhoóñr maincé fuainde kélaibolla ettór bilai aní de diya, hottór. Ettór kuñir aní de diya, astagfirullah. Iín gom gorí corom lage de hotá. Afsus lage de hotá. Gorib maincé kintu basi fare, thiañ nai de, uggúa 500 thiañ, 1000 thiañ, sóngo sóngo bekar thiañ hóros gorá fore gorib maincé dilor mazé yián aiyé. Tuáñgor maincé ettór bút aní fuare bukot loi de, gúm ni, gúm ni, gúm de biccár mazé fuare íba de. La hawla wala quwwata illa billah. Eddin na eddin onor fuattú iínor foti ekká muhábbot bariyóre, onor fua iín muki óiyore, iínor mikká mail óiyore, nazayez torikalla hórkot solai, ekebare zaite zaite eddin beimanor rastat zaibo, nauzubillahi min zalik. Etollá onuród gorí bazi ól, bút ola jinis, buijjó né ze, no kiniba, hoorot tákile no kiniba. Añára yó forhéz gorí táki, alhamdulillah. Ar honó masala asé né ze? Zoruri honó masala tákile namazor somporke añára to bibinno wazot zaile ei de murubbi ókkole sual gore de, "Huzur, añára uzu ein loile añáttu no fal lage, ein loile no fal lage, ein loile no fal lage," endilla bout masala fusar lo. Cormo no lodde eriya imam sáb huzurottu fusar loiban. Ulamaye keram ókkolor hañsé aiyóre masala fusar goriban, doriyafto goriban. Ein lage de masala, zoruri masala, dorkari masala. Etolla onorare samne suzuk di de, onottú ói fán gori no hoiban deri, ar zonottú ói fán gori hoiban deri. Tóile onottú no faida óibo, somosto zun asé beggúnolla faida óibo. Ei hísabe honó endilla dorkari zuan ólor bútottún, bura ólor bútottún honó endilla zoruri masala asé né, namaz somporke, endilla ruzar somporke, kurban somporke, Acurar somporke, endilla honó masala tutturadde asé né honó zobanor mazé? No cormaiyan, hoit fariban. Mo beggúnor ebadot sóhi, macállah. Eçé ar huzur ókkole beci dawot de mone hoó. Tobligi sáti ókkole beci dawot der. Madrasar huzur ókkole, imam sáb, hótib sáb ókkole, háfez sáb huzur tará beci dawot de mone hoó, macállah, elakar maincóttun masala beci zana asé. Tiyaiyan, ekkán masala fusar gorí. Sai keén zana asé sai. Tikka sára namaz foille namaz óibo né ze? Yián ekkán kothin masala óile zane yián hoó de né? Tikka sára namaz foille namaz óibo né? Hoó na ze? Beggúnottú thíkka asé. Thíkka sára zodi maincé nomás fore de nomás óibo? Otoco añára dekí de Kuranor mazé thíkkar hotá asé. Nobi ókkole thíkka motá diyé, sahába keram ókkole thíkka motá diyé, tabiin, tabe tabiin, aimma mujtahidin ókkole thíkka motá diyé. Te añára thíkka sára nomás foille nomás óibo de yián hoçé faiyí? Hadisor modde asé, Allar nobi honódin fourir mazé thufi sára fouri no bañdíto. Allar nobittú tuinná fouri accíl, hoó fouri? Fañs ottó nomásor mazé uggúa to fouri bañdíto, jumár nomásot arekká boro bañdíto. Buijjó né ze? Sóbabik solafira goríbolla areggúa fouri bañdíto. Allar nobittú tuinná fouri accíl. Sób somot óile buzá zar de ki Allar nobi ki bañdát tákito? Fouri bañdát tákito. Ehón sób somot fouri bañdát de óile, fourir fore thufi sára fouri no findát de óile, tóile buzá zar de ki Allar nobi hámica ki foijjé? Thufi foijjé. Te añára hoói de ki thufi sára nomás ói zaibo? Ji muhtaram, thufi Allar nobir sunnot. Zodiyo ahlul hadis duniyar mazé kissú manúic ókkole inkar goré thufi sunnot noó yián hoileyó, kintu añárar ahle sunnot wal jamaator akida thufi óilde sunnot, thufi sára nomás no foribá, zodiyo nomás ói zagói, kintu behétor am óibo nomásor mazé de Allah beggúnore gúri rakíte hoiyé, ze matáre mar feçot accílam de éñtte óite loiyóre somosto córir lenda funa Allah matáre sul diyóre gúri diya náki no de ze? Tóile buzá zar de ki matá ibár ki asé? Izzot asé, somman asé. Te matá ibár izzot tákile, somman tákile, ze yián Allar sóbsaite sommanito zaga mosóid, sommanito ebadot nomás, éçe kiyólla matár mazé thíkka no rakítam añára? Zodiyo nomás ói zaiboi, kintu thufi sára nomás no foron nan kissú ki hétor ze? Behétor. Farim né de incállah? Ar honó masala asé né ze? Darir mazé honikka hala hézab lagai dile ken óibo? Darir mazé honikka hala hézab lagai ki gorí félaiye? Hala gorí félaiye. Aijja madrasat tabir somot de murobbi gún añárar umot goillé. Nam no dóri diri, eçe kintu fua uggúa aiccé eçe ar, kintu zaire hoi diba fare. Somazor neta, neta. Añárar umot goillé, in lal gorí félaiye rong diyére. Te añí de, ibe hoódde hoódde aijja ekká duanot zaiyóre ekká rong di aiccí de, añí de ki rong diyé de? Hoódde duanot uggúa rong de. Te añí de aré rong, lal rong mani to moó di diyan zani diya na. Tui lal rong uggúa hoódde diya hoódde nai to kolo de. Musolman, lal rong de de noó. Musolmanor fuaindóttu zodi dari sáda ói giyé de óile, sul sáda ói giyé de óile, moó di de de, moó di, moó di, moó di. Ibáre Bangla mazé mehedi hoó de, mehedi de de. Rong de de noó, rongor onumoti nái. Rong íbar harone darir mazé faní no foóñsonor sombabona beci asé. Emon kissú rong ókkol toiyar goijjé, injiniyar ókkole, banai ókkole en kissú rong toiyar goijjé, ze rongor harone maincór darir mazé faní no foóñse, sulor mazé ki no foóñse de, faní no foóñse, uzu sóhi noór, nomás sóhi noór, gusól sóhi noór, endilla óit fare. Etolla lal diya foille hosto goríyore mehedi hoçá asé, tuaiyore fuzzi aindore ata mehedi diya faiba. Mehedi dile tóile onor dari lal óileyo osubida nái. In Rosulor zomanat mehedi dito, sahabar zomanat mehedi dito, tabiin, tobe tabiin, aimmaye mujtahidinor zomanat mehedi dito. Lal gorit fariba mehedi diyore. Rong loi noi, rongó zodiyo dit fare, kintu bortoman rong íba ki faní foóñse de rong íba, naki faní no foóñse de rong íba, yián tuáñttu zana nái de tolla, rongottú basi tákiba, moó di dibálla cesta goriba. Farim né de incállah? Hala de félai dile keén óibo huzur? Bóle hala de félai dile banda íbare Allah yián ekkán cástir hotá hoiyé, "لا يجدون رائحة الجنة." Kiyamotor maçor din bóle jonnotor geran, jonnotor kúcbu uddú faito no dibo, hoó de, nauzubillahi min zalik. Hottór hóraf hotá só. Darir mazé zodi hala hézak lagai, ekbar hala boinga banai félaiye, sáda dari re, maincé hoó de tui zuan ói giyói. Ar hoó de ki, hoó de bouwore kúci goríbolla doon nan jaiz asé. Hoó de bouwe bura no hoó fán, bouwore kúci goríbolla doon nan jaiz asé. En hoiyóre ar kissú dolil bair gorí. Etolla Allar waste, ó zuan ókkol, nojuan ókkol, bout manúic ókkol neta marha, satta mikká fataijje dú lamba, dhañço, usol mikká, une darir mazé di ebbere hala banai félai, sáda, ki hoó de, sáda dari ónore. In najayez, hala hézak íba no diban, hézak íba haram, haram, haram. Íbar harone tuñí jonnotot zoto duror hoto jonnotor kúcbu eddo no faiba. Diya foille moó di diba, farim né de incállah? Allah pak Robbul Alamine añára beggúnore mosala buzí amol goríbolla beggúnore toufik nosib formok. Amin. وآخر دعوانا أن الحمد لله على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Ai Allah, hallai dua goittam Allah, nizor lai dua goronor age Allah, zarare no hái no loiyóre falon goijje Allah. Ai Allah, zare añáre boro banaito zai, nizor hátor cúndoijja, théngor cúndoijja no sa. Ai Allah, zare añáre boro banaito zai, duniyabi hono cúndoijja no sa Allah. Ai Allah, góror mazé rañdí háibolla kissú no accíl de, azzé sóil accíl, sózon fuain accíl, ín beggúnoré maye zogaçiyóre hábai hábai fuaindóre boro banaiye Allah. Ai Allah, tarfore yó fuaindóre uaccá tákito no de Allah. Ai Allah, Khaleda Begomor ammazan koborostanottún sai táikke Allah. Ai Allah, maiyafua, nekkar maiyafua duniyar mazé félaiye. E nekkar maiyafuar usilai aijja añár koboror mazé sóabor rasta jari ói giyói Allah. Ai Allah, mar monot uçíyore malla dua saádde Allah. Ai Allah, añára moronor fore añárar fuainde añáralla endilla dua saibo né náki no saibo no zani Allah. Ai Allah, añárar góre góre Khaleda Begom maiyafua íbar nan. Añárar góror mazé maiyafuain asé de ín beggúnoré íbar nan maiyafua banai diyo Allah. Ai Allah, ziyáto boro ekkán waz fara kayem goijjé Allah. Ai Allah, hotát gorí mar monot uçíyore malla dua saádde Khaleda Begom Allah. Ai Allah, aijjar waz farare usila banai tair mar koborore jonnotor bagan banai diyo Allah. Ai Allah, zara añárattún ma nai, baf nai, dada nai, dadi nai, nana nai, nani nai Allah. Ai Allah, nana nanir ekkán ekkán zotonar hotá monot uçíle sokor faní rai no fari Allah. Ai Allah, dada dadi nana nanir ekkán ekkán zotonar hotá monot uçíle sokor faní rai no fari Allah. Uggwá fua alem banaito zai, muhaddes, mufti sáb, dhoktor, injiniyar banaito zai, iskulot foraito zai. Dada dadiye, nana naniye hondilla mehénnot gorín, hoibar cima nai Allah. Ai Allah, háfez Kuran háfez óibar somot mazé dada duniyait nai, dadi duniyait nai, nana duniyait nai, nani duniyait nai, ma duniyait nai, baba duniyait nai. Ai Allah, endilla zar ma, zar baf Khaleda Begomor amma zan só, añára zara hát tulí, ze maye 9 mac 9 din foijjonto lalon falon goijjé de ma. Fottek din mare ma hoi dhaki do. Zedin óite koborot sano giyói, edin óite loire mare ma hoi dhakibar ar ma nai. Ai Allah, ai Allah, hodún maiyafuain de hát tuille, háttu ma nai no zani Allah. Khaleda Begomor moto ma hára hodún maiyafuain de sokor faní felar no zani Allah. zobinot félai zaibói. Hái Allah, ekzone bilote bilot, mar kobor ek zagat, bafor kobor ek zagat. Hái Allah, Idor nomazor fore bafor kobor zodi no táke dóile, bafor kobor zodi Arkanot dóile, har kobor ziyarot gore? Hái Allah, beggúnor fuain do koborstanot zai kobor ziyarot gorar. Hái Allah, zar ma baf, dada dadi, nana nani Arkanor zobinot félai giyói, íbaye fosim mikká sai sai sokor faní féle Allah. Hái Allah, Arkanor zobinor mazé zarar ma bafore félai giyói 3.5 hát matir bútore, tarar ma baf só Bangladecor zobinor mazé zarar ma baf 3.5 hát koboror bútore, tara beggúnor koborore jonnotor bagan banai do. Hái Allah, koborstanottú mone hoódde maye fuare ó fut, ó zi hoiyóre dhak der lager Allah. Hái Allah, mone hoódde koborstanottú babaye ó fut hoiyóre dhak der lager. Hái Allah, mone hoódde dada dadi nana nani koborstanottú nati hoiyóre dhak der lager Allah. Ó Allah, añára to tarar hóbor no zanir, tarar hotá no buzir, no funir Allah. Hái Allah, 3.5 hát matir bútore hone hon halotot asé no zani Allah. Hái Allah, aijjar waz forare usila banai Muharramul Haramor mazé dua kobul óiyon de Allah. Ei mac yián onor mac hoiyó de no né, Muharram macor mazé onottú dua gorir. Hái Allah, añára zara hát tuille, zarar egana gucthí koborostan, ma baba, dada dadi, nana nani koborottún sai táikke, beggúnor koborwalar gunáre maf gorí do Allah. Hái Allah, Khaleda Begomor abbazan ziyate asé Allah. Hái Allah, songinire háraiyóre eka boi asé Allah. Hái Allah, Khaleda Begomor abbazanottún hoito mar muhabbotor hotá monot uçí fare Allah. Hái Allah, zamai bouor dormiyanor mazé emon cántir cómoi añçe, zamai honodin búli no fare Allah. Hái Allah, maiyafuainde morotfuaindor endilla hédmot goré, morotfuainde maiyafuaindor endilla hédmot goré, ekzone ekzonor hotá honodin foórai no faribo Allah. Hái Allah, zara Allah bibi hára óiye, tarar gunáre maf gorí do Allah. Bul truti zodi táke de óile muhabbotor nozore sai maf gorí do Allah. Hái Allah, zeddur foijjonto maikor awaz zar, ó fordanocin ma boinain ól, hái Allah, fottí uggwá maiyafuare fordar sáte soloiya banai diyo Allah, takwala banai diyo Allah. Hái Allah, añárattún takwa nai de etolla naformani gorí farir Allah. Takwa nai de etolla nica hái farir Allah. Takwa nai de etolla nica besi farir Allah. Takwa nai de etolla yaba bebsa gorí farir, yaba besi farir, yaba hái farir Allah. Hái Allah, takwa nai de etolla fuaye bafore galali gorí farer, mare galali gorí farer Allah. Takwa nai de etolla ma bafor naformani gorí farer Allah. Takwa nai de etolla besa kinar mazé becom gorí farir Allah. Takwa nai de etolla maincór loi wada hélaf gorí farir Allah. Takwa nai de etolla begana maiyafuaindor loi hotá hoi farir Allah. Hái Allah, onor hañsé céc foriyad, añárare takwaban banai diyo Allah. Hái Allah, añára beggúnore muttaki banai diyo Allah. Dindar forhézgar banai diyo Allah. Khaleda Begomor fuainzindor gunáre maf gorí diyo Allah. Hái Allah, Khaleda Begomor feçor mazé bacca hámel óiye hoito fúna zar Allah. Hái Allah, e bacca ibáre nekkar, dindar, forhézgar banai diyo Allah. Sára duniyair mazé Kuranor hédmot goríya maiyafua morotfua banai diyo Allah. Hái Allah, Khaleda Begomor fore Allah. Bacca hálas óibar cómot mazé asani formai diyo Allah. Ai Allah, Háleda Begomor monor acá, dilor acáre fura gorí diyo Allah. Ai Allah, aijja waz forar usila loi tar babar háyator mazé borkot nosib gorí diyo Allah. Rizikor mazé borkot nosib gorí diyo Allah. Bái boinain beggúnor gunáre maf gorí diyo Allah. Ai Allah, hámica cántir sáñte bosor goríbar toufik nosib formai Allah. Ai Allah, aijjar waz forar usilai sára duniyar mozlum koum, Filistinor musolman sóo, Arkanor musolman sóo, zarattún bari nai, gór nai, tor nai, tarare muhabbotor nozore sai bari góror bebosta gorí diyo Allah. Ai Allah Rabbul Alamin, duniyait mazé zoto imandar manúic asé, beggúnor imanor takotore barai diyo Allah. Kafer ókkolore, boddin ókkolore, yuhudi ókkolore nostanabud gorí diyo Allah. Ai Allah, Arkanor zominolla zara mehénnot gorer, azinna binna, tarare sóhi torika loi gorer di, tarare kamiyabi nosib gorí diyo Allah. Zara siyasot gorer, toluwar dóijjo, ostoro dóijjo, sóhi torika loi beggúnore kamiyabi nosib gorí diyo Allah. Ai Allah, Arkanor zominor muhabbot Arkanor maincé félai no faribo Allah. Ai Allah, Arkanor musolmanor guná maf ói de zaga yiánot loi zai, Mokka Modina loi zai, nizor zindigir somosto guná maf gorai, yíane wafes Arkanor mazé zaibar bebosta gorí do Allah. Ai Allah, Arkanor zominor mazé manúicor gór bari tor beggún félai giyé Allah. Ai Allah, dami dami sompot nozorot foille manúicor sokor zudi foijjonto zargói Allah. Arkanor muhabbot aite aite maincóttu maincór sok, ai Allah, maincór sul foijjonto, dari foijjonto sada ói zargói Allah. Ar hotodin sinta sinta rakíba Allah, naki hára decor mazé ferot zaibar toufik diyo Allah. Ai Allah, zeddur foijjonto maikor awaz zar, zara zara hát tuille, hát no tuille, beggúnore dinolla kobul gorí lo Allah. Mosjid, madrasa, maktab, morkoz beggúnore kobul gorí lo Allah. Ulamaye keram ókkolor izzotore barai diyo Allah. Tobligi házor mazé borkot nosib gorí diyo Allah. Ai Allah, ei mosjidor imam sáb, hótib sáb, huzur, ustad huzur Allah, ulamaye keram ókkol beggúnor gunáre maf gorí diyo Allah. Ai Allah, dhoóñr dhoóñr biyaram solodde gór gór, one Arkanor maincóre aram dán no goijjó Allah. Ai Allah, Arkanor musolman onor emtehan boi no